Кӑҫал республикӑра нумай хутлӑ ҫуртсен 250 картишӗпе халӑх пухӑнакан 30 вырӑна юсама палӑртнӑ. Ку программӑпа Улатӑрта та тӗплӗн ӗҫлеҫҫӗ. Унти лару-тӑрупа Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев паллашрӗ. Улатӑрсем хулана хӑтлӑх кӗртес проекта туллин пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен кунта нумай хутлӑ ҫуртсен 8 картишне тата халӑх пурӑнакан пӗр вырӑна ҫӗнетмелле. Ҫак ӗҫсем валли 51 миллион тенкӗ ытла палӑртса хунӑ. Паян Ленин урамӗнчи 41-мӗш тата 43-мӗш ҫуртсен картишӗнче юсав вӗҫленсе пырать. Машина лартмалли вырӑн, тротуар, ҫурт патне пыракан асфальт ҫул тата ытти те пур кунта. Ача амӑшӗсене такӑр ҫул тунӑ хыҫҫӑн машинӑсем хӑвӑртлӑхне ӳстерме пултарни пӑшӑрхантарать. Вӗсем республика ертӳҫи Улатӑра килнипе усӑ курса унран выртакан полицейскисем вырнаҫтарма май пуррипе ҫуккине ыйтрӗҫ. Чӑваш Ен ертӳҫи хӑрушсӑрлӑх малта пулмаллине каларӗ. Мускав урамӗнчи 118-мӗшпе 120-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем валли те ача-пӑча тата спорт лапамӗсем тума пикеннӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев юсав хыҫҫӑнхи ӗҫе йышӑннӑ чухне ҫуртсенче пурӑнакансен хӑйсен те пуҫарулӑх кӑтартмаллине, пӗр кӑлтӑксӑр пулмалла маррине каларӗ. Хула ертӳлӗхне вара Михаил Васильевич халӑх пуҫарӑвӗ пирки калакан программӑпа лайӑхрах ӗҫлеме сӗнчӗ. Сӑмах май, кӑҫал ку тӗлӗшпе республикӑра 623 проект пурнӑҫланнӑ. Ҫитес ҫул Улатӑртан та халӑх пуҫарӑвӗ пирки калакан программӑпа тӑратнӑ проектсем ытларах курма шаннине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Улатӑр хулинче ача-пӑча поликлиникинче те хӗрӳ ӗҫ пырать. 30-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ ҫурт тулашне ҫӗнетмелле, каяш юхакан тата шыв пӑрӑхӗсене улӑштармалла, шалта илемлетмелле. Тумалли пайтах. Раштав уйӑхӗнче юсав вӗҫленсен кунта пӗр сменӑра тӳрех 250 ҫынна йышӑнма пултараҫҫӗ. Сывату ҫуртӗнче паян 87 тухтӑр ӗҫлет. Кадр ыйтӑвӗн ҫивӗчлӗхне кунта студентсене явӑҫтарнипе татса пама палӑртаҫҫӗ. 2014-мӗш ҫултанпа 14 ҫамрӑкпа килӗшӳ тунӑ. Аслӑ пӗлӳ илсен вӗсем каялла тӑван тӑрӑха ӗҫлеме таврӑнӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ ҫакӑн евӗр 5 килӗшӳ алӑ пуснӑ. 3 студент Улатӑр сыватмӑшӗн укҫипе вӗренеҫҫӗ. Хальлӗхе кунта транспорт ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Автопарк самай кивелнӗ. Республика ертӳҫи ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле мар терӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.